teman-teman, assalamualaikum. Musim hujan sudah tiba. Wah, sudah sering turun hujan ya. Masya Allah, jangan lupa berdoa ketika hujan turun. Allahumma shayyiban nafi'an. Teman-teman tidak boleh mencela hujan ya, karena hujan itu adalah rahmat. Kita harus bersyukur kepada Allah yang telah menurunkan hujan. Jadi selalu berdoa ketika hujan turun dan juga setelah hujan reda. Mutirna bifadlillahi wa rahmatih. Hari ini hujan turun lumayan lebat nih. Aisyah, Kamila, Ibrahim, dan Ayah main hujan-hujanan. Seru juga ya ternyata main hujan-hujanan. Teman-teman suka main hujan-hujanan juga nggak? Wah, kalau sudah selesai main hujan-hujanan, jangan lupa keringkan badannya dan hangatkan tubuhnya ya.